أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu, Al-Khatib, wengo hangu, baike Hamson Zakaria mwenye shida na mlilo. Kati mabali kwa roho nze nafanya hazi, kati uhandza. Ndo mdamni mabali bali baba hanali mabile fanya ho ho nze simwambia pere katuki. Onge habazi ngoto lazima za pia, awaka wazalimi, au kaya mahamengi, sijatika mbile. Onge watukufu, mahudhuria wa msikiti. Ndani kama mzunzi wao, akana wa ukaya fadake, ngasi Mbadjini, wazee wa kubaliaka, wewe mzazi wa he Ngazidja. Na wewe Ngazidja, ni mzazi wa he masiwa. Ke mzazi wa he Maore, wazungu ndo mneno wa jana ihulu, wakaza Sidi Muhammad Ibrahim. Wakati wo Sidi Muhammad, yaja kufanya ndrongo wazungu watunzitsa. Sha, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Mzee Ngulu yoka ya sisi la nuki wazazi. Na singa kwa funtsi pia akalizama, akawa dhwamana yuka na mzazi. Dhwamana Mwenyezi Mungu amnika yo, wai, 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 wai. Akana ndzibo tasi hata, yehude, mindu ya masihu, katusiuha, au tsofanya zila dhwamana za abe. Ikali za lahoni, au waka wahale mbele lima, wende walowa. Wende oka Mbadjini nde mzazi wa he Ngazidja, abo, iyo neema, kali mshukuru Yesu Mbadjini. Shabale kamwe kwa neema, abu mge na wadjibu. Kabale neema keita kamwe yafanya wadjibu. Enga kufanya wadjibu ya hali, imam Mwenyezi Mungu akumnika neema hiyo, ongea na mzidi, Mwenyezi Mungu mzidi shani kwa pesa. Ama mwame mfano, ngamina wangu, na tsiparo na baba hangu, so hata, leo watu ya bano msipi. Mawaziri walo ya mtona, ho pia wala hama hame, wala washiri, pia watu kama. Kama kaka jomba chini, kweli ndio jomba chini. Ngamuna tabu aka ukutu, uho mitini hao. Shahada zote ndio hutuba wanambiwa joke na mzee. Wenge iyo alama, na ukaba kaso hati. Wenge awa mdo karaki, bese zeno mbili, hati ya sana. Andani, de hadithi ya Imam Muhammad. Kama na kutolea, ya wa isifati. Alaka ya hadisi pia, sha hadisi hamba ukaya. Nge Mwenyezi Mungu hanuzisa ka Fatiha ndzima nitowe kuto ijibu uyo, tsidjo amba ukaya, mwadja le raisi wa, ya ke raisi wa. Nomba kaya, ya imamu. Ekutsa mane mbepvoni, amba ntsina henda mbepvoni ke raisi katsi mwema. Kamuka nde mbepvo ne hamba, nenda mbepvoni hazitendwa. Eke raisi nge mwema, kutofanya ndrongo, oko ezitendwa ndrofanya, yo tumani nde mbepvoni. Aya. Yapvo na raisi ngo wayi. Wamwendesa mzizi. Ngapvo mama wafaume. Waishiliana kale mfaume ne mwananya hau ne mwana. Waishiliana, au ndizo mwakaanza, lazima na atuko. Wo wa mtola Fatiha na wote wa matibana. Nge ni nyima ni raisi ne mwa matiba wa. Ya Allah. Na mumsaidie, jeshi na msaidie. Na mumtole Fatiha, na jile mumantsi. Mwenyezi Mungu wetu aja mfanya lezo kufanya, zikena faida neti, zikena mfano, au mwetu kauja tsena. Mwenye kamba tole Fatiha ya he raisi, ulatsi mfano wazali usizi mbaji. Abo Ibrahim Mze, o gouverneur, wo super honorable, président de l'Assemblée. Manu ya raisi, inu dhwamana. Katsongole dju, lazima mndru apvala umo mlima. Sha pvanu wontsi piya, ni mndru ngina djina, sha paratasi. We super honorable, wa assemblée, ntsina hata haki ya uyama za kuzaidi. Mabudu mlipo kushinde. Sha mtsizama. Ile mlipo, sha ntsina hata ruhusa za kuzaidi. Khatibu hamba zindru zahe mahakama. Ile dhwamana ya mahakama. Sha ntsina hata bahati ya udja hamba zindru zahe mahakama. Mekaba super honorable. Apvo wahe mahakama. Apvo wewe gouverneur. Kamdja paro maraisi, sha nani ya dhwamana. Ikati sawa nde hangu. Sha mbe ndo mtsini ya langu mwizi ngani. Wadja eka twaze fatiha na tole ndezu wadjangu. Wandru walo na dhwamana zinu. Awe na radise wontsi, wende shefu wa mdji. Awe nde mze wa daho, shefu wa mdji, lidje maire, lidje préfet, lidje gouverneur, lidje twadjana wandru wawo, Mwenyezi Mungu wawafakiye na ntoka na hairi nasi kama Mwenyezi Mungu apvendze. Weke Mwenyezi Mungu yahamba mwishile, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، الحمد لله ويعفو عن كثير. Yo neema nkuu. Kaka ndo kasi wanadamu, enfin, mdjo swamihi, sina tabia ya hata zina, kamuna mzikiri wa mbaye, ne Facebook. Wono wanadamu hafanya mkoboko, kapvatsi mbuzi, hauba, ndio shughuli pale za polisi. Wale وما أصابكم من مصيبة, mana zinu muna piya, zindizo rafanya, wengo wa kilima hapvaha, na daraja mjao, ezi inondation, ezi mipepvo, ezi cyclone, zina ndizo rafanya sisi raminya ye ardhi, raminya una. Sha alhamdulillah, ويعفو عن كثير, yo usamihi ezindji. Apvo ndo ka leo inu, ritsinze twama, ادعوني أستجب لكم، فدعوناك كما أمرتنا، فاستجبنا لك كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. Apvo natomba misi. Mweko upande uwo, wandru walo Misri, wandru walo malahoni, piya mbatsi sase. Mwomba Mwenyezi Mungu, aka Mwenyezi Mungu, wakamize roho, na ini mara mdjo ukaya. Mono Suratul Juma. وإذا نودي للصلاة, eka mtimiziye swala, فاسعوا إلى ذكر الله. وإذا قضيت الصلاة, eka mtimiziye swala, فانتشروا في الأرض. Na mwende harumwa ardhi. Leba Nabi Abdullah ya, anu Muhammad Hussein, eba nu, ye fête yahe Juma toka mbele ngaji. Na sina mwateka kwa Juma nende nasi. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. Na mwende harumwa ardhi, mtsahe ze neema za Mwenyezi Mungu, sha mtsiliwaze jeshi la Mwenyezi Mungu. Hayiyo harumwa ndo kamwe na jeshi la Mwenyezi Mungu. Ye ulo hondze, ye ulo baharini, ye ufanya mara mhono, hayiyo harumwa ndo jeshi la Mwenyezi Mungu, hakena kati jeshi la Mwenyezi Mungu, udjo kupara ze dua, zilifanya harumwa ntsi mweshele. Wandru weka nengo ndo rabia, ze dua zilifanya, wende sisi. Le suala la pvili, le lahe amani. Amani, juzi rika utsamia ye pare ya Fumbuni. Halafu mna finance pare, mna wa adressina le président wahe Banque Africaine de Développement. Hadja pvala, rika ritsamia, tsimwamba ndaribile yo ne ndzia tsiyo, kakoto shila risaidie fanyile, yakayo ndzia nkuu halisi halisi. Yo ndzia pvoko, ndeze kamba yo, ileka ketsu enda, wandru pvira iyo, aleka kenda iwona. Ahini swala la heshi. Rebeli mandza mvubari, kamu ndziani. Riono wanawashe waili wadunga hena. Ikasara mzamisi. Asiso do. Amba, Monsieur le Président, qu'est-ce que je vois ? Amba, qu'est-ce qui se passe ? Wala wanadamu wazazi nyama. Wanadamu wanawashe. Wanawashe. Wanawashe kasara ya masihu, wadunga na uwaili. Ngwapvira uhelimu. Amba, zile zangu. Amba, ewe. Ewe, we tsi Isilamu. Uhauni sheria. Uba hama Isilamu shetsi sala. Ewe. Inu kuna usuo na baba anu. Kapvatsi ndzidjo wala ndukusimu. Na watu kama na ndani tsona. Amko Ndzuwani. Tsila ni makela masihu, tsunana shimba zulia. Ngamko Mwali, tsila ni maswa ngamko tsunana za zulia. Eboke, ye neema ngiyo, izo hamba Al-Khatib, izo kweli. Sha zila pia, ila na dua ku, ula Mwenyezi Mungu na uso. Ila dua ku boro ndo kaya, mbuka djina matsiko ma ilawa. Bala kaba hewe, utsi ime ilawa ke uitshuwa. Na kila tsikiri, wo fudjari mtsi udja tuzinukia, barabara toka haraka, meshele neema he amani. Basi bo mze wahangu kwezi, ye amani yinu tsi majeshi ya mfukuti nzabe. Tsi polisi, tsi gendarmerie. Ye amani yinu ndasi za wale wa handani. Ye amani yinu, les chefs du village. Izo tsamba tsi zibito ni tsi randa ngalo zeshele yao. Kale umra ka Moroni na Fumbuni. Taka pvatsi umra ka, zempande zinu, imabino ka tezo makutu kwa na polisi, awa mbiza kape. Ni amani ikaya, na mkena kwa luka baraka. Ye amani ikaya, luka pata kama gendarme, aka, wandru waka wengani ndo mana zahao. Izo kweli, ukatoka kwa koro. Wandru wadja pia uka, emkolo kana kwa fanya mana, na ke Moroni ya keli. Shaka reyawa, aba hali kumare, ndo mana mwana wa Komori, abismillah, tumeganya hali. Sha, nambisaidie. Hata ndo kaushinda, madeni wa bakumze, uka haini mdji, ribehe jeshi hau polisi, sha, naranisaka ndo kawasulia, niwesheleze kwezi. Ka e jeshi ne polisi ndo mno hao, wotsi Shinwa, wotsi Marekani, wotsi Saudi, umkomori. Basi kaka jalelwa kana malezi, lakini jeshi ne gendarme kana ufanya. Eka kadjalelwa ka malezi, ka malezi. Laike nge procureur, kamdo mfamili majeshi ndo bana. Laike nge procureur kana ushindo fanya ka, e base de malezi, la de mrenda. Kwa mdjini hale, mdo fanya hila, mrulawa. Usungula hembesa, ngo kame malezi ala wakati uka nungo na angubeshelea. Sheka leo si kwa jamii na zero mdjini kumbo kumbo. Ekutoka kula tu wa miango mahakama za sheria. Namkera kama kana baraka. Na rejeze malezi. Namkera. Zenshi nongo mbili na zenshi ni machoni kabili. Zenshi harumwa mdji, wandru waka ufanya hila, watoto nde walengwa. Emzee mdji ulando ka, emwana hangu mreka ndo mreka. Abana mreka ndo kuto ndo hakabelwa. Wala mwana hake hata saya, wala bakale mwana wa heshe kwa mdji mkuu wa kawa, amana mrenge mwana wa wale kina. Ende alele mwana nde acha. Ula hatru wangu, wakati wazungu wakao, wakaulima, basi kwenda rahime makakao, rahima ze nazi, zile zikao. Wakama twende iyo siku iyo, ende tizibala himi na nazi, wala, ulokuwa kwa so polisi akabala, hambohesho no ndesara. Umo twara pia jaza. Baba hata musa, esho ndesho la. Amba ule polisi, wala ba chende iyo, tuanze mpe mali, mpe bohesho no basi. Tuakano, hato bohesho no kanga mpe mali, nani wo, ameke. Wasili Salimani. Mbana nipare polisi tu, polisi hata. Polisi hata karani kumba meshonde jeshi saba, awe, amba wafanya ngoka, amba mrege mfunge mkisho ndesha kubiza. Emwana hale ngoka fungwa, kana meshonde. Wengeti yone, ya ezi. Abo tsikani wazi, shanda uko be, rawe kumstadra, rawe kumsupeli, rawe kumzahdu, harakene mayo ili rejezi. Akawe kazingara amani inu, wantru mfano harumwa mahala, akanga wantru warwalide, mbaja kwa turuhusu. Juzi na mtu Mtanzania kauzamba. Kayo eti, oko kuda yo hura uka ngolo mahala kadha na mahala kadha. Kuna henda, kabuya na bahi, ngaona gari, kutsina kabila, shakuda tuka muhala hata. Wo mndru Mtanzania kauzamba. Juzi na kumbushita ni Ramazani wezo wizo. Weke, nenda nakala wani wani, mshakwa turuhusu. Weke haraka, ani wakati mno wakati hao, antuka Mwenyezi Mungu ndarabia, wa in ta'uddu ni'matallahi tuhsuha, weke, na shukuru ze neema za Mwenyezi Mungu, ya hudu haraka, ena iwe ilecheze, na ni yule amani. E utola mahimu ya roho, e utola mahimu kwa shindana ne mwanza kimakini, takati ni ya tamu. Wana hapa ba haluta bia mziki roho wana hapa wana washi, ziziye haraka, na wasi si anzerege ba mwana hapa wana, upande wa hapa. Shabala wahatru, na hotsilo, na makabila katoto e bunduki, wala kushindwa. Shambu fansa wala katoto e bunduki, wazungu hamba prévention. Wangazia waka mzia mndro, ye uzia, na hawe tasiha. Sheko mbusi, hira, moto musi, ye usofa na zetenga. Sana mzia la hawe tasiha. Wenge kesa pia uno msumuri kiwao, wenge haraka, mfanye za fanya, mjeze amani. Ndo mwangu atoka udja ni sherehe, 50 ya hoho, apvo kwezi watukufu, 50 iyo, mitsika udja harumwa ezi, rika mahashiwi, na 600 na 96. Apvo katolwa heki mzima 24. Ndoge yuzi ya hapo. Yo haini mgari ka dhwamana na niso sa kizu djabala. Hatwali ka dhwamana ra hale ka huno uhuru, Mwenyezi Mungu adjala ni mamuo, adjuwa hina mwaka haraka kwa bete kanda leo itsanganihe, ra eza kirindazi. Eza tukirindazi. Ewa za tukiri, ina mdjabala tufanye mdha, kwa zina ngo izo. Eza kiri na mdjumdja nafanye. Alifanya uvoti, mbahebeza, ngapvo wavoti, ngapvo wavoti, mraka wavoti, sha una uwa yakubaliwa ya kaanzi, mwanadamu Mungu akaanza. Mwanadamu Mungu akaanza, wanadamu shile sababu. Sha haini mkulu naye zimyezi Mungu akaanza mnika basi, ando katalo niyo. Apvo lazima nimtoleze Fatiha, hama djala mama Hambali hamba, apvo kaka ati na rimwambiye, ka wananyaho wafanya kadha na kadha na kadha, tafadhali, ka kuna shitofanya zaidi ya izo, leo tsozizilia. Leo tsi leo kwa hoteli, na kuna shito hoteli. Mtsufu wa Mungu shele. Mtsufu wa Mungu. Ka kuna shito wa hoteli utsipuwe. So ila nzitwe milioni, shango mdwala lao. Sheka kuto shito wa he, ndeipuwe. Ka kuna shito fanya ndzia, utsipuwe ndzia, ka kuna shito fanya. Wakati shito ya mna hayi mdwalezi ya mbilwa, ka itoko mimi ya kuvoti. Shenze mifanyiwa utsipuwe, ka kuna fanya nde maniyo. Yo nde hazi tukaza fanya, indjiye, hanyuma ze nyongeza hapo. Saka raisi, havotewa, hala kadha na kadha, ridja hama ukutu zile tunani, arike hala Ngazidja, hala Mwali, hala Mtwali, na maudu na mawe kama wabete, hala bafu kadha na kadha. Sharatu kataka ziwala, ulatsi raisi wa ho mdji wa hahe. Ulatsi raisi wa he famille no mdji ne bafu. Wala raisi wa he daula. Basi wakati ya kaanzi, na nimtoleze Fatiha, nimsaidiye, wakati ya kukauke para na Fumbuni, atuke kama mdji fulani ba mmoja koti, mtite para iko. Izo ndizo kufanya. Ikana mwana fanya ngo au koti, au kana fanya pare. Yafanya ni marufa ya ngolo sha, hayi mtu mmoja jana mtoe ya, hayi, ya Allah. Rifanya université. Hayi wana mfano ya watu wasija wa hapa kuloki. Anga wana ngozi fanya za daula. Hakuna kazi za fanya, wazifanya mndene na waifanya, au lazima nimshukuriye, nimsaidiye, akazi ya ndio ifanye. Ona dani université kwa mzenga mwambie mko. Haraka, zo kweli, Rashadi na Burhani, wafanya hazi zo uchashi na dhamiri, hata wao wafanya hazi njema. Shema mwona ni wafanya watoki, iyo ndo kabla ndio michino wa mjini. Eka mdja mpadalwa, ke mwanangu rengo pusi le Maroc au Sénégal, na muse, ebano msomo, mkyo shita ufanya mfumo na kuna shita ufanya mfumo. Eka mkyo ufanya mfumo, kuna mfumo. Amuna levu. Wakati ndo chômage, ni mwana hangu hasoma ule baka kasoma mfumo. Rika mtsunye ka rango, ka rango tsala. Mdada baka, na levu ni rone mana. Yawa. Yule nani? Ego ndo kahono vile Dakar ule mwana ule che. Uvile Casablanca ule mwana ule che. Na levu ni rone mana. Ili ni mwono. Rijaza kuitsala. Eba nge université rayifanya, ngefanya hazi ndjema, sha kwatsu ambilwa. Wandru wali zina baba hayi, wala ndjaba hana rasema lezi. Lutso ula lo wana sha wale nao. Aba hamana wa, baba jabu tuza wa, aka mbata fani lutsoka, na mkote bursu shi. Bursu na mkote écolage. Mungu kula 80 euros, izo zili nga? Ha? Ha? 8000. 8000 bursu iyo. Sha pvaka kupasho madoli mabie. Ekanga hema ndola na donki wa mali mbaba. Lekanga toka huka na donki walo. Nongele umra makabila bursu, ezi Mungu ndeshita msomo mfuni, ndeshita msomo pati, ndeshita msomo mali, mabeka endai goranti. Wakati weka uwasili la kwa mkayizi, ya uje ule mze ule wafani enda la chai. E hajona mpara efanywa, yo mengoni mwa ze mbono kahamba, harumwa harumwa msanya, e faida unge harumwa msomo, e faida unge harumwa mnono, e faida unge harumwa zipare. Yako kafanya ngoto, akaba ni, kati mura difumo sile. Kamzamba mziredjeyi. Tsifanya université parce que pvaka lycée, shenge wadja ka lycée, ndjadjo fanya université, onge pvala mtsori ngapvo wala wakaza tsendelea. Leo sha mwana kauta pvale goudron, pvale ifanyiwa randi. Itracé wa kana kaute goudron. Anga wati mwaniso ndrongo za haki. Mndru hita mtsufanye zimani nafanya. Ndo pvande wona ke makini, ndo karo leze ndruwa, ze fikira ndizo, ando Tanganyika kwa beze, sha, zamba pvanu, haini mndru yoshinda bale Mnaiti, yasaidie na bale Mnaiti. Fatiha na Mnaiti. Fatiha ke pwa hende. Ke pwa pwa pwa. Mndru vuliza lebe, ke kutwe Fatiha. Ikina mtafadhali. Kwa midjini hatru ne mnatwe Mnaiti wa haki. Na lana ndelea Mwenyezi Mungu awaswilishe. Rishukuriye, zamba pvanu ke watukufu. Shikana mze wangu anambiya ukaya sheleya. Pvamwandamu tsina makiburi ntiti, wotsi mwandamu. Sababu makiburi ntiti, sababu makiburi ntiti, wo ufahari. Kakofanya ndrongo ngizo ndjema udjifahari, udjahilila djumaha. Ndjama ni mani kweza kufa kumra mziredjeyi. Zenu muzadjiri harumwa mataba ahaleza kwa. Sisi lele Maroc hale, la mhatu Komora, makayo Kamerun. Hani mahale Komora mda. Ngwadja la bahe tule hanao. Holanda mimi na mune bantu sala ndizo mafanya kwa Komora kwa fanya. Aka, loka mtsungu wa mnihansi yao, shabu mhimilia mkama amuma wa haku, na mawa wali mangwao amina, onge mhimilia nesha kuzokara wasuli ba onge, na mdjifahari wa Komori, aka ukataka ushindana na Kenya, ambaye asaidara mkiwayo, kwa mfano wake yana simu. Kama kata mfano. Abo ndizo mafanya wa Komoro. Ze pays Afrique pia wa amini. Ka Komoro wa mbali wa waha kwa kuta wengeza mnaisha. Alhamdulillah, rizirenge haini mnu, utolipara hanifereshela. Silo Afrika, hata Prime Minister mu Allemagne hanipara. Hata mshapu haini mnu utolipara hanifereshela, eli asaraifa ya hanifereshela. Ikajuzi na mimi kwenye hasa ya hesa ya pili. Wakabo, izo pia, izo mafanya kwa Komori, malela wana, wanazo malela mwahimilia, isafika na kumwasilia, ya. Na jifahari, ifanya umabo, yetu mwatale zijiro mahalani, litwe Fatiha, zike ndjema, shazi hunao, zirunde. Sizahabu kurata dasi. Na rwatole Fatiha. Ezo tsaka Afrika mandasi. Zo tsi mesila mandasi. Ezo wafa. Shabu no kasi isi, zona nisome, itsi he, mbisi. Sha, na rehe hata kwa fili, ike mfano kwa mwenzi. Onge kweza mtukufu. Na wo. Singatsa mbi ya birasa. Juzi, shaharani, mshipa mbili. Tsibe kuna ukiri. Razi ya mwezi mdzima, umi nefsi ile wangu, nafanya zipare. Samba, Monsieur le Président. Pvanu malengo yanyu, nde pvanu ya hula. Abo kakatuli pvanu kana hula pvahiru. Na pvanu nitsi katale. Sinamba ke kamwe ngo msiji mdunga pare. Kamwe ngo dola katale mdungu pare. Ngwendo shioni mdungu pare. Ngwendo kati ndo zakaya. Ila pia kamwe na mali mkula ushindo roha. Pare muhimu ni mbali wa hula. Sha leo kuna djali ya bahari ngapvo paneli zifanyao, ngapvo risaidiwao, sha izo kweli, au mahala, enge mwende Ndzuwani, mwende Domoni mdjone za djiri. Bese ndo tsina baka aire fanye ila kana hii. Wange upande wo ngasi makusisa, ata mshamze mbele, tsimusakawo ni vile mala mala na mala hata ni vile nione. Nione za mkuna nikuna, kwa nitsa nione, akawa na mama kanesa, haba kalaya. Wange eparela na mtsozi fakia, shangi wa hamba ze fikira, na ukana ni mbaja ni shilefa. Na tsini yo bari, tizaba ni kan kose, kana mfanisha wili ze pare, zitimiziwa, na kazani swabi yo ginji. Nezafanyiwa zingawa, zitsimenyele, na oka zimenyela, mambo ze tablishe. Non, oko pare wa shuziani, ze pia na maka plan Comores Émergent, abo, reze pare, rele koni, rele marufu, toutefois, ka mwezi wa janvier, rele marufu, itsame umaha, eka itsame ka mwezi wa janvier, wa de l'hôpital, saka Mohamed Bomze, urekeni tunusi kwa mwa Komoro. Eka ye utwa 1 million de Dar es Salaam, tsidja ngwa 300 000 haramu kana baraka. Tende za kumra. Nukutowa 1 million, 2 millions, 3 millions ne Bushini. Hende hade hale djei na uwa, ne katsuka djei na uwa, nizo tsizo ni ngandilwa. Wakati wa maarufu. Na ila, yana mapesa haku wa Komori. Ripatiwa ni banki ya Mbau TDB. Ripatiwa ni banki ya Mbau BID. Ngawo na kuwasisi, ya wanu kauli ya liba. Akali apata mbuga ya mba. Baika upatsa huba. Akana na kaupara na wakana azma, wakana roho, waka uzitsaha. Eka mwa mwambani, alhamdulillah, mashallah. Shaka mwa wapare, alabona muhimu, ndio hupatsa huba. Shaka ka huba, eka kudamlila, kana hupatsa tsena. Mkao mapesa la patsiwa, ndo kauli ya lila. Wenda mwa université, leze pale zinu. Re mafu na mji fahari kwa Mungu, pale mji kibao. Banque mondiale, baadhi, zo wala ripata, wala riba. Wenda ndo kauli ya lila, wenda ndo mafanya kwa haraka kwa beti. Shati ndo hafla, mwambi wa Komori, ka wakautowa 1 million, mauna kwa mtoto samila, wo mundu. Eka ndo maarufu, ewo mzo wa mfungoni na mitsamuru, kujoja mbeba habari. Ewo mali na mzani, kujoja mbeba habari. Shika kawa Tanzania, hau ngawe Shini, hau ngawe eto, kujoja mbeba habari. Weke, kakio kwa haraka, sha iyo, yao mapesa hakutatowa, e mapesa wala mazi na ukiri ya capitaliser, na hao mapesa kataka na ndela na maduka. E mapesa ni ngombe na mze, basi ya dotosha rifanye lapitali ntsanu, hama ni marufu. Marufu ila gadori kote 120 millions d'euros. Hama bokishimu ka 120, pele wote wambeshi gazeti. Basi mapesa, Wakomori watowa harumwa maha, wende, honde, ngata unono, ngiyo 30 millions d'euros. Ehe, ndiyo. Abwani, abo harumwa maha milalu, ndo kashi ngiyo hela kila kasa maka. Wake mapesa ya wakamure hele maufu, ya wakundo, wakuri kunde, ake mapesa ya wakwa mashashi, ze emilio kwa ze samili, aweze ni samili, kwa tufanya maha, aweze wakale za watu. Nikatwala poso misi wa wangaliwa, ya wakaza muamali. Odo muhimu ndo nuko ndo wana. Owana leo wahundre hazi wafanye, wahundre misomo, wakama amani, wakati kama daula wafanye, wahundre misomo, abo wadjo la mlilo ni makuta, wadjo wa ushema huko. Wala ila ukawala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum fa inna adhabi la shadid. Basi wala adhabu ndziro, wazungu haba yembe urazu, anzono mambili za tagadiha. Inna adhabi la shadidi, yufasiru ka ya adhabu yangu, qualité zinji na uzinji. Ngoza omwana, lazima kene mahabo, eni akau akahatwa. Abo iyo adhabu. Abo ndo ko wana wanu, eka kadja walela, e malezi kwetu. Abo mimi ntai hazima niko sema kwa afanye, abo watoka mlata. Sha na waelewa mambo wanu, kaho biro, ze hadithi zisa ubiro, kawati na wanu wa ukanzi, haike wadja kanona wanu ukanzi. Zaba kado fashawi, leo harumwa lelima, harumwa ulozi, harumwa ndrongoo kadha na kadha na kadha, leo watoto wandji harumwa zetu, alhamdulillah, ya wasa wandjia, rahundu na Ndzuwani, Danieli ke bangu wafanya hazi iyo, iyo ni ndugu ifanye. Akama uruke wa hazi yote, e maturisti wa jobanu, awantu wele mapesa, hawakana wahidia. Kantofanya tanti ndo kale wenu watu wafanye dépense, ni ule mapesa. Mrati bali bali wa he Farantsa leo ni kaja unu, uyo kaunda maduhunu ya watu kuna mapesa. Rifanye ze nguo za hatru, pia kwa kulize, ya ule mapesa. Rifanye ze pare, wa wezo wa kaja unu, ya ule mapesa. Wale mapesa, pare na kulizo juu, na nasi ni hurao. Lakini wana wale kawanjina, harumwa ze hazi hizo, waduka mapesa mengi kwa Farantsa. Au timizi kweza tukufu, roho tukufu, mnaka 2027, ama 27, ngaridjo ufanya za bao jeune de sende. Awo tukufu hu. Sha, lazima ridjikize mana, zitatibu itukuze ntsi. Aka, ranze mgozo na hantsi wale ndo handa ni Komori, ndo tukufu. Sha fanya kado mbili Seychelles, fanya kado ndzima mbili Maurice, na La Réunion na Bushini. Leo ndo handa ni rizifanya wala kama tukufu. Na Seychelles waone indépendance 70, sasa tendero huko nao. Seychelles wanatimiza hata 100 000 habitants, sisi ngasi 100 000, na kwa nini wakite anasema wapazo tukufu. Ebe ngero ndo tukufu huo, ndio hazi ngafanyao, shama ndio nahamba, ya huwa ndo wanaona hazi ngafanyao, lazima kwa ndio bila kufanya karavani, wa bila mhalani waeleze, au wajibu watuka kucha. Na mdjeni ndo kaudja hunu, mdja Moroni ya ulezeshe. Sheka djeba na ruma msunzani, mdja ba kari na one Mwali, kari na one Ndzuwani, kari na one Fumbuni, kari na one Mitsamihuli. Bango sisi lazima tufanye za ufanya, ze pare ke za uvira, wake magari, sha hususwan nde maili ya hula, hususwan nde amani. Mdjeni udjo dja mkura, ende ni makweli, ende ho yarengwa ndo yalimu, hama ere kufa, yarengwa ndo yadjibwa we hata. Kana mwa président ma François, ende Mwali, hanonze yani, abake wendo. Moi, je m'appelle François. Ah, il est Comore, je suis pas comorien. Ben, écoute, viens, on va manger à la maison. Amba leo mdanda ni mahidu. Hadjana ndata ba uchupa mu. Ni uchupa rande ni mahidu kaboni. Kutsuhura fike mswa suma, hadjo misa suma kati mchua. Anu mfanya sumu, mba mchua, shamba tso mchua, kama na sumu. Hama tendo da uno tsi, isha una msiro tsa. Eme ko mwene mahidu. Wenge, lazima titayarishe, bana hata umahali yo mahamira, umahali, arengeze za bana tarazi, anga meza hatu, saka za heli ichi, abekala bani dofanya wangaleziwa, yeshi lezifanye, tukuzenzi hatu, amarasa ya mahaba michi, kwa bachi, lishitare kaya mwa, ule amini, ngajua, ili wazazi wa hehe Komori, ngajua, kamjua, mna tarazi, sababu sisi katile wajibu, ya ukalimikelize mchina, mshinde mzingare na bana hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ربنا تقبل دعانا وصيامنا وصلاتنا وقيامنا وقعودنا يا إله العالمين ويا خير الناصرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك الرحيم. اللهم اغفر لنا في هذا المقام الشريف، في هذا الصوت الشريف، وفي هذا الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا دينا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. صلى محمد بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Wastamilifu wandzani wahe le daho la Simbusaneti. Hama ndeheli ikao ngammonao, ngasi harumwa mdji mtukufu wa Simbusa ya Mbadjini. Haukana usiku wa leo inu, ye raisi wahe daula ya Komori, udjulwa hele dzina la Azali Assoumani, hende na hunika ibavu ya Pimba utukufu, haudja ya swali pvadzima nde nao, i swalati djumwa. Apvo nge mwono he namna ikao ndele bavu lahe Mbadjini, warenga funvu harumwa ye omkontsi unu, uhulu mahsusu nde bavu yahe Pimba. Watukufu. Apvo kwezi watukufu, ngaridjo henda na umonisane mbapvi, he namna ikao. Namna ikao ndo le bavu la Pimba nana Mbadjini warenga funvu harumwa omkontsi mtukufu unu. Ele bavu wa baba wahe Pimba wende na urenga funvu, hauvaya ezi nguo za kimila zahao, ili mkontsi mtukufu hama nda unu. Mwisha eze hutuba ikao nenda na za ufanisha pvanu, mwenye hunde hutuba ya Ustadh Ali, kadhi wahe le bavu lahe Mbadjini. Samahani. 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 Utsetele yapvo raisi ngudjo henda na uredjei. Kwezi, watukufu wa Ngazidja, ze nyakati zinu, ridjo utadjia ye mwanama, délégué na Shadhuli Maulida, warenge rais no wamrapva, wamwaswilishe harumwa le daho djitukufu. Owangazidja wa Mbadjini, rionane ili wananyanyu wa Simbusa ngwandzo wamoneni. Bwana délégué Ibrahim Ahmadi, nane mwananyo Shadhuli Maulida, nyi nde mlo ne dhwamana ya rais, hau mwaswilisha yo mwampangia kwezi. Na fundi watru, fundi Abdillahi Yahya, na monsieur le maire wa le djera la Pimba, mumwaswilishe, opvahanu ikao, ndo wala vinkwezi. Lede na mdji ya mdji wa Simbusa, oliho wakati bwana rais Al-Imamu Ghazali ngudjo Ze nyakati zinu, wazee watru wa Pimba, wazee watru wa Mbadjini, wananyanyu wa Simbusa, kwa mutadjia wani harumwa le bakwe la tulivu. Wazee watru wa Mbadjini, wazee watru wa Pimba, kwa mutadjia harumwa le bakwe la. Awage, rais daula. Samahani, wenzi kama ngizo hula. Leo mrapva. Samahani sana. Wotomuka. Ah, daula ula hula. Shadhuli Maulida, nana délégué, bwana Ibrahim Ahmadi, ah, upande ule. Na fundi watru Abdillahi Yahya, na le mera wa le djera la Pimba, Yusuf Abdillah, ili wawaswili, opvahanu ikao, ndo wazahidi kwezi. Wazee watru wa Mbadjini, wa Pimba, na rionane, kwa bangweni. Ah, allô. Eze nyakati zinu, haina mndru, haukaya, ngapvo kabwa za poteya. Ze kabwa tse zinu, ngapvo ze kabwa za sazaoniha, na mtunde, barisa ngapvo kabwa tse zinu rilo nizo nkodeni. Izo zahangu izo.